abamenyi b'ensemo ya Nyabisia igori tukuria robanya koba gwesokia ase ogoteba buna mbatakire konyora koba gokonywa ase ogochikonyora koba koegwa obogamberi boro boronga ase ensemo iyo gochakera bono iga esukuru ne gosiekwa omonto ogora abo ogochigotwora nchera nagachwa bakera abanto eriogi ase ebinyoro bare bete chikoewa ekiagera abanto batakire banyara birengeri bikanyeku batimoke egere nande bamanya koboka mandu bia abantu baro chipresa chinyomba batagete manerio okwana asa orogongurwo nigo omukonyi bw'omusabuchi bwa ensemo iyo nakobaga kweresera orio kuganyo konne kora ensemo iyo gochonyora koba koegwa obogambi Nigongoro Gudagras Mumanyi Murang'a ndo mwa assistant chief wa Nyabisia sub location esa chinga kechi gananda nabonare ko rakwanira igura ya security ese sub location yane nare gochikogania nga chinga kechi gabana gisukuru chia bungiru abana nabange bare isiko bono nare koira chinga kechi gamba inyori nga bono tigatobwaterane mono nigatebire mwa chinga kiechiga abana bashonya koba gosieka chisukuru mbaga ni irigo nya koba kogogora igoro boronge nabono ni kugutika gwaterana iganya koba gosirwa ancho mu assistant chief na abekire timu ya nemu nabono community policing nyebegete ready abaskali baito we have been communicating na barabuo bare mosari gaiga tobwaterane botukona mugaso tomekiswa nga security nero esengencho abantu baito ngokora bare biasara mbali anabakonyora baireru kidogo lakini rende kara security ere bia abakonyora nga abantu abaikire nyongo bare safe abana baito na barabwo tigamba tebinga to muna baiboli nto batikabanya ko basoese chinsemo chiria chie binyugwa na abande banya gwaka jikadi igonga no nigo okwani kuoni iya gunya kobo kuwaterana gwetera as provincial administration gwetera as chinsemo au na wigo nsemo ntenera ikha koba okonya ensemo iyo nararenge kurwa ensemo ya Nyabisia bobasi ime ya bobasi constituency county ya Kisingo rwaterega tembe amarieta na Gilbert.